أول حاجة هي pour les jeunes entrepreneurs, les start-upers. Donc باش نوفروا لهم des programmes d'incubation باش ينجموا الأفكار اللي عندهم يلقاو إطار متميز ويلقاو ان سوتيان من عند دي سبيسياليست وينجموا يقدموا والفكرة بتاعهم تولي رياليتي وعلاش لا من حمامات فاليه يخرجوا لنا دي ريكورد. الحاجة الثانية هما زاد اون فو فيزي لي ديجيتال نوماد. اليوم في العالم الناس ولات ما عادش تخدم من بلاصه برك ولاو يدوروا يسافروا في العالم و ميم طون يخدموا. دونك نحبوا حمامات تولي ريفيرونسي في لي سيت هذوما تقول حمامات حمامات فالي تولي ريفيرونسي في لي سيت هذوما وتولي العباد لي زيترونجي ولي كومبيتونس يجيو ويقفوا في حمامات منهم يفون دي توريزم ومنهم يخدموا. الكاتيجوري الثالثه من الناس اللي باش يكونوا موجودين في حمامات فالي هما لي زيتيديون. نحبوا زادا لي زيتيديون اللي يلوجوا على ان كادر اغريابل بور لا بيريود دو ريفيزيون باش نوفروا لهم الحاجه هذه وتكون حمامات فالي هوب ان اندروا وين ينجموا يحضروا كيما باغ اكزومبل لي زيتيديون اللي في الفاز فينال نتاعهم ويزون بيزوان دو سو كونسونتري. فما كاتيجوري اخرى زاد اللي نجم تكون معناتها البينيفيسي من السيرفيس نتاعنا هما لي سوسيتي اللي في تونس واللي عندهم دي سالاري يخدموا في نابل وحمامات. هذوما فما برشا ناس تعمل في النادات فاحنا باش نحاولوا ندخلوا اون كونتاكت مع لي دي ار اش دي سوسيتي هذوما ونقولوا لهم اذا كان تحبوا لي سالاري نتاعكم ينجموا يجيو يخدموا ابارتيغ من سونتر من ديجيتال من حمامات فالي هوب وتكون عندهم لي ميم فاسيليتيز كونيكسيون باهيه وينجموا زاد يفون ليكول نتاعهم وهما قراب من السكن نتاعهم. هكاك نوفروا لهم يتوفر عليهم الترونسبور يتوفر عليهم ليبرجمون اكسترا. Aslama Elias Rami, je suis directeur dans une entreprise informatique. Je suis là pour répondre à une question. Donc, on est بنات ولاد نتاع حمامات قرينا وخدمنا في تونس وفي الخارج. On a différents profils. On a des ingénieurs, on a des chefs d'entreprise, on a des entrepreneurs, on a des enseignants. لمتنا في تونس الفكرة اللي لازمنا نعقل بلادنا معناتها الايمان نتاعنا اللي تونس حاجتها بولادها وبناتها الكل باش نحسنوا فيها ولمتنا الحلمه نتاع حمامات فالي. عسلامتكم كانك فريلانسور تخدم au sein d'une start-up ou encore au sein d'une multinationale, حمامات فالي هوب est faite pour toi. Ayman Toki, co-founder et actionnaire de HVH. HVH هي شنو هي HVH? Si vous voulez, une petite communauté des passionnés de l'écosystème digital, entrepreneuriat et tout ce qui est la vie des digital nomades. تلمينا مرة في قالب فدلكة هكا entre amis قعدنا نحكيو على المشاكل تاع الجهة نتاعنا principalement حرامات. لقينا اللي احنا معروفين دو شوز essentiellement بالتوريزم وشوية فلاح. On s'est dit علاش ما نتعرفوش بالاي تي بالدومين ديجيتال en sachant que احنا الباسيون نتاعنا والاكسبيريونس نتاعنا il tourne autour de ces métiers là. Donc nous sommes 14 actionnaires co-founders اللي مغرومين كما قلت بالديجيتال وبالانتربرونيا. عندنا اكسبيريونس sur le plan عندنا un point commun اللي هو يجمعنا اللي هو nos expériences sur le plan national et international. وقلنا علاش لا on crée un co-working space يكون très convivial très casual ويلمنا ويخلينا نباشروا في l'émission نتاعنا وفي الباسيون نتاعنا. بون حمامات احنا الفكره جات اللي الحمامات سي اون فيل تورستيك مالوريزمون السيزوناليتي نتاعها عملت قصار. دونك ولات تعرفت على اساس انها اون ديستيناسيون دو معناتها توريزم دو ماس نتاع 3 4 شهور في العام وتوفى. دونك بدينا نحلوا كيفاش نجموا نحيوا الفكره نتاع توريزم دو ماس ونجيبوا اون اوتر كاتيجوري دو كليونتيل. هذه الفكره كيفاش قمنا. دونك قلنا نعملوا يعني سي اون ديستيناسيون
un peu IT, على ذيك اللي اسمت حمامات فالي معناتها فالي كيما يعني c'est l'histoire de معناتها تربطها tout ce qui est nouvelle technologie destination عليها l'objectif principal كيما سيليكون فالي هكا نحن الحلم نتاعنا وبعد بدينا نخمموا بشويه وكنا نعملوا l'espace d'air de coworking space avec un incubateur pour amener la catégorie de clientèle digital nomade, surtout avec le Covid, le développement de travail à distance. Donc, j'ai une autre catégorie de clientèle, les mouches qui jouent à la khatar chat ou à la khatar, ils profitent du soleil et de la mer quelques jours, qui veulent s'installer, faire un mois, 2 mois, ils découvrent la région, ils découvrent développer une autre catégorie de tourisme, ils s'intéressent à l'habitant, ils s'intéressent à la culture, ils s'intéressent à une autre activité que tout ce qui est classique, le parc ou le chat ou le bain de soleil ou le chirurg. Donc c'est ça le fikra principalement, entre autres. Donc, entre autres, on est dans une partie, elle est très riche, le Gabon il est très riche avec ses paysages, avec sa culture. Tout le bled في الكابون a ses spécificités نتاعها. On a des richesses كبار في الكابون, donc نحبوا les clients entre autres les digital nomades اللي نحكي عليهم. Ils viennent pour découvrir la région, pour découvrir les richesses اللي موجودين في la région interne. Donc on est plutôt concentré à Gabon et on veut développer une autre catégorie, entre autres, principalement chez des Gabon, mais elle, de ma part, comme je viens du tourisme, donc je développe une autre catégorie de clientèle, qui s'intéresse à la richesse du Gabon. Karim Salim, enseignant universitaire, maître assistant à l'Institut de technologie médicale de Tunis. Je viens de la société civile, je suis actif dans la société civile où j'ai fait la préparation et l'organisation de plusieurs concours autour de l'entrepreneuriat. On vise à travers l'incubateur HVH, un hub technologique HVH, on vise à instaurer notre propre programme d'incubation اللي هو باش يكون للشباب اللي باعثين الشبان باش نحاولوا نخلقوا لهم آفاق جديدة في ميدان التكنولوجيا وباش اترافير البروغرام هذايا الانكوباسيون باش يكون عندنا دي فون اللي هما باش نحاولوا نجيبوهم اترافير لو ريزو دو بارتنير اللي عندنا في البروغرام دانكوباسيون باش يكون ثم لاكومبانيمون باش يكون ثم رونفورسمون دو كاباسيتي لي جون باش نحاولوا ننميو القدرات نتاعهم نعرفوا اللي عندنا بوكو تالون في الحمامات في ميدان تكنولوجيا المعلومات باش نحاولوا لي تالون هذوما نخليهم نشجعوهم اكثر باش يحلوا ويبعثوا المشاريع الخاصه بهم. Welcome to HVH حمامات فاليها. When there is a will, there is a way. وتعرفوا شو عملوا في الحمامات؟ عملوا أول بقعة للنوماد ديجيتال في تونس. شكون هم نوماد ديجيتال؟ أي عبد يحب يخدم، أما مش في بيته ومش في داره. أما يحب يلقى العباد يخدموا معاه ويحب يبارتاج من اكسبيريونس ويحب يبقى كونيكتي للعالم. هذاك علاش بزاف تاع التجربة. عسلامة، أنا أحمد أمين عفوزي كونسلتون في ليزاندستري كرياتيف. حمامات فالي هوب مهم برشا، علاش؟ على خاطر حمامات قلب الانترتينمنت ديفيرتيسمون في تونس. هوني العباد تجي تتفرهد، هوني العباد تجي تعدي وقت حلو، وذاك علاش من المهم انه مثلا برشا ديجيتال نوماد يجيو يعديو شويه وقيت في الصيف على الشط، ماذا بيه ساعات يجي يخدم يجي نجم يحط هنايا يخدم دون ان اسباس ادابتي للخدمه نتاعو ادابتي للنوميريك باش ينجم يخدم فيه كوريكتومون. وزاد حاجه اخرى حمامات نجم تكون تتطور السيكتور نتاع الانترتينمنت نتاعها نوتامون النوميريك اترافير البروغرام دانكوباسيون ينجم يخرج من حمامات فاليور ينجم يديفلوب سو جور داكتيفيتي. Donc, Aslema, Lotfi Gepsi, je suis chef d'entreprise où avec un groupe d'amis et d'ingénieurs, nous avons créé cette société simplement pour répondre à 3 questions, à mon sens. أول حاجة
réaliser un rêve. ثاني حاجة créer de l'ambition pour les gens pour qui on va créer ce rêve. وثالث حاجة réaliser ce rêve. Donc pour nous, notre rêve à nous est réalisé, puisque ce centre existe, c'est ce qu'on voulait faire. Et pour les autres, je pense, avec l'écho que j'entends de tous les jeunes autour de nous, je pense que le rêve ne vient que de commencer. Voilà, ça c'est Hammamet Digital, c'est Hammamet Valley Hub pour moi. باهي برشا تنجم تكون علاش حمامات شنو قصتك مع المدينه هذه اللي خليك تقول خلينا نعملوا حاجه هنا علاش حمامات انا je suis ingénieur dans le domaine du tourisme. Je voyage dans le monde entier et je vois ce qui se passe ailleurs. Et on voudrait que Hammamet, qui est la capitale du tourisme en Tunisie, devienne une ville avec une autre renommée que le tourisme, on va dire, de plage. Créer d'autres types de tourisme, d'autres activités et surtout créer une communauté autour du digital qui n'existe pas aujourd'hui. Donc le digital, c'est la communauté plutôt digitale, c'est la colonne vertébrale. هي أزيد حاجة مهمة بالنسبة لنا احنا. السيبل نتاعنا أول حاجة لا جينيراسيون زد، ما عرفتش كنت تعرف واش معناها جينيراسيون زد. العشرينات اللي اليوم هما يلوجوا في حاجة كيما هذه واليوم احنا on s'est donné notre rêve c'était de le réaliser. هذه c'est la première cible. La deuxième cible c'est tous ceux qui sont à la recherche d'accompagnateurs pour réaliser leur ambition ou leur projet. Ou la troisième chose, c'est qu'aujourd'hui, on voudrait que tous ces gens-là deviennent, eux tous, une communauté digitale. La communauté digitale fait Hammamet. Sans oublier l'international. Et je pense que c'est très important de parler de digital, de nomade digital. Ça marche. Donc le nomade digital, c'est quoi? C'est quelqu'un qui va venir ici, qui va venir travailler et qui va se balader d'une ville à l'autre. C'est une communauté. Les nomades digitaux, ce sont une communauté qui se trouve dans le monde entier. Et notre rêve, c'est de faire de cet espace un ancrage pour la communauté digitale. Bravo, Kamal. Je suis entrepreneur résident à Hammamet. Je suis Hammametois. Donc, l'emplacement c'est le centre-ville. C'est proche de toutes les commodités, la poste, les banques, le centre-ville, les hôtels, les taxis, l'emplacement interne. En plus, c'est grand, c'est spacieux. On a une vue imprenable sur le rooftop. Donc, on voit la mer et on voit la ville. Donc, احنا البيت متاعنا ان نردوا حمامات une destination digitale وقوي فيها une communauté jeune في البروفي IT ونصنعوا une cohérence entre les jeunes اللي في البروفي IT ou les startups locales ou les entrepreneurs وتولي توت synergie معناتها في حمامات.